الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz bizlerni insanlar olaraq yarattı ve er bir insan ise onıñ küçü ve qabiliyetleri sıñırlıdır. Yani insannıñ belli bir sıñırları bar, insannıñ belli bir qabiliyetleri bar, olarnıñ ziyadesini yapıp olamaz. Ve insannıñ mayasında, tabiatında, fıtratında böyle tekmil bir varlıq olma hususiyeti olmağanı içün er bir insan kimerde hata yapması mümkündir. Şu cümleden er bir musulman, er birimiz bazı vaqıtlarda ufaq ya da büyük, az ya da çoq, istep ya da istemeyip hata işleymiz, günah yapamız. Yüce Rabbimiz Allahu Teala ise, merhametli Rabbimiz bizlerge çoq imkânlar bere bu dünya imtianından keçmek içün ve şu imkânlardan eñ büyüklerinden birisi de tövbe ve istiğfar qapısıdır. Yani Allahu Teala bizlerge bağışlav tilemek, günahlarımızdan qaytmaq qapısını açtı ve böyle yapqanımız taqdirde Bizim yapqan günahlarımıznıñ bağışlanmasını, bağışlana bilecegini bizge bildire. Tövbe, peşmanlıq etip günahlardan qaytmaq, istiğfar ise Allahtan bağışlav tilemektir. Sayğılı cemaat-ı müslimin, aziz cemaat, Rabbimiz Quran-ı Kerimde birinci insan Hazreti Ademniñ tövbe ve istiğfar etkenini bizge ögretip, Nasıl yapılmaq kerek olğanını ögrete ve buna tövbe ve istiğfarnıñ ne qadar emiyetli bir iş olğanına işaret ete. Araf suresiniñ 23-nci ayet-i kerimesinde Adem ve Havva, eki büyüklerimiz, ilk insanlar, atamız ve anamız böyle dua eteler Yüce Rabbimizge. Allahu Tealâğa, Rabbimiz, biz özümizge zulum ettik, eger bizni bağışlamasañ ve bizge merhamet etmeseñ, biz mıtlaqa ziyan etkenlerden olurmız. Böyle dua etkenden soñ, bilgenimiz kibi, Yüce Rabbimiz Allahu Tealâ olarnıñ dualarını qabul etken edi. Bir başqa barlıq ise, şeytan, Allahnıñ sözünden çıqqandan soñ hatasını qabul etmedi. Allahu Tealâdan bağışlav, afu soramadı ve özüni aqlamağa tırıştı, men doğruyım degen manada Allahu Tealâğa söz aytmağa başladı ve böylece Allahu Tealânıñ rahmetinden quvulğan edi. Şu eki misalnen Rabbimiz Allahu Tealâ Bunı bizlerge añlatmağa istey. Hata ve günah tövbenen, tövbe ile insannı Adem aleyhisselâm kibi yapa, onıñ yüregini temizley. Tövbe etmeden, istiğfar tilemeden bir insan hata ve günah yapqan olsa, hata ve günahında israr etse, devam etse hata ve günah yapmağa, Allahnıñ rahmetinden uzaqlaşacaq ve şeytan kibi olacaqtır. Yani şeytan misali areket yapqan ola. Sayğılı cemaat-ı müslimin, tövbe bizim, bizler içün teselli ve ümüt menbasıdır. Buhranlı anlarda, böyle krizis, problemalar çoq olğan vaqtımızda sığınacağımız işançlı bir limandır. Çünki yañlışlardan ve hatalardan soñ er kes bizni terk etmek mümkün. Yani bir yañlış, bir hata yapamız, insanlar bizge sırtlarını aylanıp ketmeleri mümkün. Er kes bizni terk ete bilir. Amma merhametli Rabbimiz iç bir vaqıt bizni terk etmez. Yüce Rabbimiz Nisa suresiniñ 48-nci ayeti kerimesinde böyle buyura, Allah oña ortaq qoşmaqnı asla bağışlamaz, bundan başqa günahlarnı istegen kimsesi içün bağışlar. Yeter ki biz iman eteyik, Allahu Tealâğa iman eteyik, oña şirk qoşmayıq ve Yüce Rabbimizden rahmetinden iç bir vaqıt ümüt kesmeyik. Ne qadar günah çoq yapsaq, ne qadar günahımız büyük olsa, peşmanlıqtan soñra Yüce Rabbimiz günahlarımıznı bağışlay bile. İşte, nefis isteklerimizge eger biz yenilip olsaq, yenilip ketsek ve yañlış bir areket yapqan olsaq, içten, göñlümizden Yüce Rabbimizden afu sorayıq ve günahımızdan qaytayıq, inşallah. Yüce Rabbimiz En'am suresiniñ 120-nci ayeti kerimesinde böyle buyura, Günahnıñ açıq olğanını da, gizlisini de bıraqıñız, çünki günah işlegenler yapqanlarınıñ cezasını mıtlaqa çekecekler. Ve oña köre de ancaq bedennen yapqan günahlar degil de, içimiznen, yüregimizde olğan günahlarnı da terk etmek kerekmiz. Ve bular çoq müim olğan bir hususlardır. Eñ evvelâ, yüregimizde olğan, yani Allahqa imansızlıqtan qurtulmaq kerek insan. Şirk qoşmaqtan qurtulmaq kerek ve bundan soñra imannen kibir, nefret, kösteriş, özüni begenmek, aset ve saranlıq duyğularına qarşı ğayret köstermek kerek, elbet. Eger Bizim yüregimizde, qalbimizde böyle yaman duyğular olsa, bizim bedenimiz de bozulacaq, bizim azalarımız da, közümiz, qolumız, qulaqlarımız, ayaqlarımız günah işleycektir. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bunı pek güzel şekilde öz hadisinde açıqlar, açıqladı. Dedi ki, Diqqat etiñiz, bedende bir et parçası bar ki, o bozulsa, bütün beden bozulır, eger tüzelse, bütün beden tüzelir. Diqqat etiñiz, o et parçası qalptir, yürektir, dedi. Oña köre de, bir musulman içi-tışı temiz olmaq kerek, şu cümleden günahlardan temizlenmek kerek. Eger bir de bir hata yapqan olsaq, elbette ki, Tövbe etip, Allahtan bağışlav sorap, biz temizlep olurmız içimizni ve tışımıznı. İşte, sayğılı cemaat, sayğılı musulmanlar, tövbe qapusı artına qadar açıqtır, ecelimizge qadar, ölüm kelgenge qadar ve oña köre de biz bundan qullanmaq kerekmiz, qullanayıq. Göñül ve tillerimizni zikirnen, tövbe ve istiğfarnen temizleyik. Yönelgende, dua etkende, yardım tilegende ancaq Rabbimizge yöneleyik. Hata ve günahlarğa qaytmamaq üzre yüzümizni çevireyik. İşte, Yüce Rabbimiz bu yapqan areketlerimizni, yapacaq ve yapqan tövbelerimizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Allahnıñ rahmetine, merhametine qavuşmağa nail eylesin, dinimizni yaşamağa, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege bizge ve yaqınlarımızğa nasip eylesin. Dinimiz ayaqta turğan, dinimizniñ ayaqta turmasına sebep olğan müessiselerimizni, camilerimizni qorçalamağa, yaşatmağa, olarğa yardım etmege bizlerge nasip eylesin. Bir de arada olğan yuqunçlı hastalıqlarnıñ yoq olmasını, yoq olmasını nasip eylesin Yüce Rabbimiz. Kim de kim hasta olğan olsa, Allahu Teala olarğa acele şifalar nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizni hastalıqlardan, belâlardan, afatlardan qorçalasın. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh ve sellimu teslima. Vardallahum men hulefa'l arba'a, Ebi Bekri ve Umar ve Uthman ve Ali. وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم وأقيموا الصلاة.